Haino hai hodani samung tangwi mung khwlai tongo Buiso terno rwgwi. Hasteni rwchapmung kwrwngmung gwnang bukhuk Parmita Reang sakni ajimung rang bai haino hai Lokhichhora ADC village ni Tiprasa lukurokno nok nok thangwi twi, kwtwi, chocolate tei saban rok bagwi kha. Bukhuk Parmita Reang ni omo hai samung bwtangno twiwi belaino tongthokjak tongkosong tongnai lukurok. Rituku bojak amani ha. Amani hai chini o ha. Khakla pehelwi sanai jotono. Abono nini ani ha. Yak bai yak romdi, yapiri baksa sedi. तुम लोग इधर जाओ। Kokborok chini kok. Kokborok amani kok. Sawi sathothok, khwnai khwnathothok. Nakhwrai gwnang o kok. Kokborok chini kok. Twi ni crisis wngkha hwnkhe bwswk chwng difficult wngwi tong chwng jotono sio. Especially ang khoroksa Tiprajwk wngwi ang bo parani no, hwnkhe ang sak baithang bo aigi 500, 600 meters o thangwi twi khogwi phaimani, hwnkhe ang je gola twiwi, balti twiwi bwswk hilik, twi hilikno hakchalni twi khogwi phaina nang, tei bwswk sori kosto wng, bwswk phan nang, amo ang sai mano. Hwnkhe o swkango ang kaisa jagao thangkha, hwnkhe aro jaga bo borok kwbangma ni hamjakmung manwi ani bwkha teibo khatungo. Hwnkhe abagwi ang tini tei kaisa jagao phai rwphaikha. Tamni hinkhe borokni je hamjakmung mankha hinkhe belai khe khatungo, amo rang bai bo pai maya, kun bai bo chwng amono suwi maya. Hinkhe norok bo khlai naidi, acha lagega. Nwng iko borokni bwkhao, borokni mokolo, boni hamjakmung je khatungmung nugwi ani bwkhao teibo borokni bagwi khlainani muchungmung phaio. Hinkhe tini tei kaisa jaga phaikha, bwskango ang teibo chukha hinkhe ang teibo khlainai. Hambai belai kheno. Abo to ang to saimaliya, hai phano borok jodi mokol baithang bai nukha hinkhe to borok rwkhamu. Maybe borok or jaga phai nai phaiya na, abagwi or jagani problem bomtwi tong borok saimanya. Hinkhe borok jodi phai nai phaikha hinkhe to definitely borok sai mannai tei borokni kosto buji mannai. Hinkhe ang bwskango ang borokno koinai, borok kisa borokni bagwi twi rwkha hinkhe ba borok belai kheno life kaham wngnai. Lokhisora village ni Gindu Kumar Para hwnjago jagani mung. Chwng sara bosor hai khlaino twini bai mosto crisis oi tongo. Mani i twi crisis ni bai kunu government torof theke ba sorkar torof theke kunu bebostha kwrwi. Mane onek durotto twini prai onek gobir nodi twi, twi ka thai twi malaio. Prai kunu somoi 1 kilometer twi tongo, twi jalba 1 kilometer ni ar besi bo wngnai kunu kunu borok besi hatong tongnai borok lai. Nichoi chwng twini bai sob somoi protek bosor iye khlai jodi sal tonghlai twini bai somosya wng tongo, mono khub gam manja chini singer Parmita Reang je twi rwphaimani, hai khe derek derek mahla cha khlai hamo chini dere twi. Chwng chini bwkha bai mosto hai khlai twi rwphai jahap chwng chini kha bai khubai mosto bono hamjaha, mane khusi wngkha hai khlai twi rwmani. Mane daily hai khlai chwng Ba sudu buya government theke bai khlai bai ba khaija halai mosto hamo sorkar. Tini ro ai khlai bo rwjakmani mane twi borok phaiya singer Parmita no mosto chwng bai khlai bujimen onek singer jute khlai bahalai chwng aro kosa mane sahajyo mankhamung nichoi chwng bono mosto hamja ha khlai rwphai mani si khlai saban manmani chocolate manmani ba twi manmani chwng mosto khusi wng khlai moto. Hambai. Para hiya o, chini oro Batima para hiya o, Batima para bisingo chwngno bosi o ha da pho twi riya ya, bam pho amal pho riya ya. Hingke tao bo chini madam Parmita bo phaiye, taklai jora khe chwng bo Phagun Choitro maso tao bo Choitro Buisu bwskango chwng manjaha twi. Hingke tao do chwng emon twi ni ba obab obi wng tongmo biduk pho ka naimo se, hingke bo tre tre neta rok pho ka naimo se manya chwng. Mane rini hinle hinyo, abo khe riyak ya. Tao, tao bo chini madam Pramita hinyanai bo rijaye chwng manjaha, chwng khusi khe ma tongha.